koniec łączki, gdzie w jezioro wpada rzeka, załamuje białe rączki i tak żałośnie narzeka. O wy, co mieszkacie w wodzie, siostry moje, świtezianki, słuchajcie w ciężkiej przygodzie głosu zdradzonej kochanki. Kochałam pana tak szczerze, on mię przysięgał zaślubić. Dziś księżnę za żonę bierze, Krysię ubogą chce zgubić. Niechże sobie żyją młodzi, niech się z nią obłudnik pieści, niech tylko tu nie przychodzi urągać się z mych boleści. Dla opuszczonej kochanki cóż pozostało na świecie? Przyjmijcie mnie, świtezianki, lecz moje dziecię, ach dziecię, to mówiąc, że w nie zapłacze, rączkami oczy zasłoni i z brzegu do wody skacze i w bystrej nurza się toni. Wtem z lasu, gdzie dwór się bieli, tysiączne świecą kagańce. Zjeżdżają goście weseli, muzyka, hałas i tańce. Lecz mimo tego hałasu, płacz dziecięcia słychać w lesie, wierny sługa wyszedł z lasu i dziecię na ręku niesie. Ku wodzie obraca kroki, gdzie łoza gęsto spleciona, wzdłuż wykręconej zatoki, okryła rzeki ramiona. Tam staje w ciemnym zakątku, płacze i woła. Niestety, ach, któż da piersi dzieciątku? Ach, gdzie ty, Krysiu? Ach, gdzie ty? Tu jestem w rzece u spodu. Cichy mu głos odpowiada. Tutaj drżę cała od chłodu, a żwir mnie oczki wyjada. Przez żwir, przez ostre kamuszki, fale mnie gwałtowne niosą. Pokarm mój, koralki, muszki, a zapijam zimną rosą. Lecz sługa jak na początku, tak wszystko woła, niestety. Ach, któż da piersi dzieciątku? Ach, gdzie ty, Krysiu? Ach, gdzie ty? Wtem się coś z lekka potrąci, śród kryształowej przezroczy. Woda się z lęka zamąci, rybka nad wodą podskoczy. I jak skałka płaskim bokiem, gdy z lekkich rąk chłopca pierzchnie, tak nasza rybka pod skokiem mokre całuje powierzchnię. Złotymi plamki nadobna, kraśne ma po bokach piórka, główka jak naparstek drobna, oczko drobne jak paciórka. Wtem rybią łuskę odwinie, spójrzy dziewicy oczyma, z głowy jasny wos, włos wypłynie, szyjka cieniutka się wzdyma. Na licach różowa krasa, piersi jak jabłuszka mleczne, rybę ma powłokę do pasa, płynie po chrusty nadrzeczne. I dziecię bierze do ręki, u łona białego tuli. Luli, woła, mój maleńki, luli, mój maleńki luli. Gdy dzieciem płakać przystało, zawiesza kosz na gałęzi i znowu ściska swe ciało i główkę nadobną zwęzi. Znowu ją łuski powleką, od boków wyskoczą skrzelki, plusła i tylko nad rzeką kipiące pękły bąbelki. Tak co wieczora, co ranka, gdy sługa stanie w zakątku, wraz wypływa świtezianka, żeby dać piersi dzieciątku. Za cóż jednego wieczora nikt nie przychodzi na smugi? Już zwykła przemija pora, nie widać z dziecięciem sługi. Nie może on przyjść tą stroną, musi zaczekać troszeczkę, bo właśnie teraz pan z żoną poszli przechadzką nad rzeczkę. Wrócił się, czeka z daleka, za gęstym usiąkszy krzakiem, lecz próżno czeka i czeka, nikt nie powracał tym szlakiem. Wstaje i dłoń w trąbkę zwinął, i patrzył przez palców szparę, ale i dzień już przeminął, i mroki padają szare. Czekał długo po zachodzie, a gdy noc gwiazdy zapala, zbliża się lekko ku wodzie i śledzi oczyma z dala. Przebóg, cudy, czy moc piekła? Uderza go widok nowy, gdzie pierwej rzeczulka ciekła, tam suchy piasek i rowy. Na brzegach porozrzucana wala się odzież bez ładu. Ani pani, ani pana nie widać nigdzie ni śladu. Tylko z zatoki połową
sterczał wielki głazu kawał i dziwną kształtu budową dwa ludzkie ciała udawał. Zdumiewa się wierny sługa, rozpierzchły myśli nie złowił. Przeszła godzina i druga, nim wreszcie słówko przemówił. Krysiu! O, Krysiu! Zawoła. Echo mu Krysiu odpowie, lecz próżno patrzy dokoła, nikt nie pokazał się w rowie. Patrzy na rów i na głazy, otrze pot na licu zbladłem i kiwnie głową trzy razy. Jakby chciał mówić, już zgadłem. Dzieciątko na ręce bierze, śmieje się dzikim uśmiechem i odmawiając pacierze, wraca do domu z pośpiechem.